Ja, awe nos a organisá, nos a organisá tres shopping nights pa e periodo di fin di aña. Awe, mañan i dia 23 di desèmber, ku invitashon na pueblo pa bini, pa keiru un tiki den kaya prinsipal, den Kaya Betico Croes, hasi kompras, pasa un tiki, gosa un tiki di ambiente di Pasku. Nos a habri e kaminda bèk, gobièrnu a disidí pa laga outo pasa bèk, pa trese un tiki mas e konekshon entre pueblo i nos kaya prinsipal, Kaya Betico Croes. I nos a trese poko entertainment, nos ta traha ku e komersiantenan. Mañan ta bai tin un Kidspreneurs Bazaar, kaminda muchanan ku ekonomische zaken a guia pa traha nan produktonan i bende nan. Mañan nan ta bai bende nan riba Plaza Daniel Leo. Spero ku pueblo por bini entre 5 or ku 8 or na Plaza Daniel Leo pa wak kiko nos hóbennan ta traha, kon gobièrnu ta traha ku hubentut, kon nos ta invertí den hubentut, kaminda ku ekonomische zaken a siña nan kon pa nan por bende nan produktonan. I mañan nan ta bai etalá esaki pa pueblo di Aruba i mi ta spera ora ku nos siudadanonan reakshoná riba e invitashon aki bin kumpra, support nos hóbennan lokal i nos komersiantenan lokal. Ta bai tin dino jump, ta bai tin entertainment, ta bai tin diferente kaminda tokamento i ya, nos ta spera ku asina nos por duna un aporte na nos komersiantenan den kaya prinsipal, den Kaya Betico Croes, i ku nos ta trese e poko ambiente bèk i pa e komersio haya chèns pa lanta kabes i ohalá asina e tipo di inisiativanan aki por kontribuí ku e komersiantenan ta keda den business i ku ohalá otronan tambe por join. Ya siman pasá tabatin un komersiante nobo a habri su portanan, un retail shop den sentro di siudat, i nos mes a anunsiá e proyekto, un proyekto siman aki pa drecha, kuminsá drecha den kaya Wilhelminastraat. Asina nos ta purba komo gobièrnu trese bida bèk den kaya, trese bida bèk den sentro di siudat. I un invitashon na kada un di nos siudadanonan pa partisipá mañan, bin mañan, bin dia 23 di desèmber i asina aportá na nos sentro di siudat.